Мин Галиева Регина. Башкортостандың иң ҙур районы булған Белоретта 2005 йылда тыуғанмын. Мин яҡшы уҡыйым, тик физика фәне генә миңә ауыр бирелә. Ҡалған предметтарҙан мин 5 билдәләрен алам. Миңә бик гуманитар предметтар оҡшай. Шуға күрә мин халҡыбыҙҙың Урал батыр эпосын тулыһынса ятланым һәм 6-нсы классын алып, республика кимәлендә үткән йәш сәндәр конкурсында әүҙем ҡатнашам һәм призлы урындар яулайым. Хәйерле көн. Һеҙҙең менән Дәүләкән яңылыҡтары. Бөгөнгө тапшырыу сәләмәтлек темаһына бағышлана. Октябрь башынан Дәүләкән районында Урадағы ҡала һәм район ветерандар советы башланғысы менән Олимпиадаға 16 аҙым проекты тормошҡа ашырыла башлаған. Хеҙмәт күрһәтеү тураһындағы килешеүҙәргә ҡул ҡуйылған, ирекмәләр әҙерләнгән. Проект Башҡортостандың граждандар йәмғиәтенә булышлыҡ итеүсе фондының ярҙамы менән Башҡортостан башлығы грантына тормошҡа ашырыла. 15 октябрҙә Дәүләкән районының Суйынсы ауыл советында сәләмәтлек һуҡмағы тип аталған сара үткәрелгән. Уның барышында Суйынсы һәм Суйынсы Николаевка ауылдары һәүәҫкәрҙәре күңелле сара үткәргән. Кешеләрҙең күңелдәре күтәрелеп, дәртләнеп ҡайтҡан. Үҙәк район дауаханаһының граждандар обороны штабы начальнигы Ғүмәрова тын алыу гимнастика һәм күңелле зарядка үткәргән. Сарала ҡатнашыусыларҙың барыһына ла физкультуранан ГТО нормаларын биреү мөмкинселек булды. Бынан тыш шахматы, волейбол, дартс буйынса оҫталыҡ дәрестәре үтте. Үҙегеҙҙе һәм яҡындарығыҙҙы һаҡлағыҙ. Һеҙҙең менән Дәүләкән телекомпанияһы булды. Бөтәгеҙгә лә именлек. Башҡорт ҡыҙының тәңкәле шикелле, күҙҙең яуын алып, йымылдап торған аяҙ күктә тулған ай йөҙә. Талыҡта һандуғастар сутылдаша. Тирәк башындагы күк саҡыра. Оло Ойыҡ йылғаһы үҙенең мәңге шат, шаян йырҙарын, һандуғас моңдарына мансып, ғана көлә бер өҙлөккә сылтырап аға ла аға. Ағастар, сәскәләр, хайуандар, хатта ҡоштар ҙа йомшаҡ, еләт елгә һөйөлөп, көндөҙгө эҫе кәмгәнгә һөйөнөп байрам итә. Иҫ киткес рәхәт, гүзәл яҙғы төн тышта. Ә өйҙә, емештәрҙең өйөндә бөтөнләй икенсе күренеш. Тәбиғәткә нимә? Кеше яҙмышында уның ҡайғыһы бармы ни? Үҙе шат, шаян, мөһабәт булғас, шул еткән уға. Өй эсе ҡараңғы, кескәй генә тәҙрәләр. Уның яртыһы ҡарындыҡ менән ҡапланған. Әлегә быялғы төшмәгән тар күҙәнәктәр аша һуҙылып килгән ай нурҙары әлбиттә өй эсен яңырта алмай. Хәйер, бында яҡтылыҡ кәрәкмәй. Ғаилә йоҡлай. Урындыҡтың түр яғында иң төптә Иштуған тигән малай йоҡлай. Уға 12 йәш. Шуға ла ул өйҙө өмөтлөгө, ышанысы. Иштуғана бирерәк, юрған аҫтында 3 ҡыҙ йоҡлай. Улар Бибеш, Йәнеш, Емеш. Ҡыҙҙар ҙа үҫеп киләләр. Бибеш ғаиләлә иң ҙур бала, уға 14 йәш. Шулай ҙа ул өйҙә бөтә эште типәйтерлек эшләй ала. Ә Емеш вә Йәнеш кескәйерәктәр генә әле. Беренә 7, икенсенә 4 йәш кенә тула. Әйе, кескәйҙәр улар. Ниндәй ғүмер көтөп торалар киләсәктә, ниҙәр күрергә, ниҙәр кисерергә тура киләсәк уларға. Был хаҡта улар әле уйлай белмәйҙәр. Өй эсе томра, ҡараңғы. Ә киләһе көн тағы ла ҡараныраҡ буласаҡ.